Nanga luna tinaba marukka, nanga maga loncat tinadrabadi, lengaklon tinadrabadi, loncat amasung lengaklongi maramda, maray anaba taurunu, natrabadi, nanga maga kainarakani. Khurabu haksang khara nungai bireko. Khangdre dei bungo. Tan mutaleda hingadaba. Khuragi wasidi siningega hairkadau malida. Sibamakti siningtribo ibungo. Mitai natraga maitai hairiba ikhoise. Maitai oina poklabanina, maitai oina hingbatai. Maitai oina sibatai. Maitai aikhoigi irolbu, maitai aikhoigi iyekbu, maitai aikhoigi yeksalaibu, maitai aikhoigi lainingbu, maitai aikhoigi laisolbu, maitai aikhoigi pizatbu, maitai aikhoigi lonchatbu natraga dharmabu, maitai aikhoigi inatbu, maitai aikhoigi satnabibu, maitai aikhoina ngaksabatai. Masibuni ai masak khangba haibado.